pai ya khe. Chwng tabuk chini barang batamo. Hambai, jotono aswk. Community hall o chwng khaijagwi tongo. Tini no pandao. Rashtriyo mane chini Bharat borshoni ek rashtra nayok, ek mohan rashtra nayok, totha kobi, durodorshita, bini naharmung, bini uansukmung belai kotor. Atal Bihari Vajpayee ji 1924 salo 25 December Madhya Pradesh ni Gwalior sohoro bo achaio, ekta doritro poribaro achaio bo. Bini jibon kal bo jokhon satro tongphuru, o satro ni simino borokni bagwi samung tangnani, somajni bagwi, nijini dhormoni bagwi, nijini deshni bagwi, main kok wngkha bo deshni bagwi bahai khe samung khlai mano. Abono naharwino cherai phangsini simi, kaisingo chini Dani Mol Mondol President bo kisu kisu kok sai khwnarani chesta khaikha. Bini uansukmani somajni jara durbol bekti, jara chini protita gorib borokno, bo nijebo ekta gorib poribarni borok. Bahai khai chini deshno jokhon British rok jokhon tukra tukra khaina bagwi uansuk phuru o jagani simi je Bharatiya Jana Sanghoni simi samung khlai phaimani. 1980 sono jokhon 6 August jephuru BJP ni protistha divos ba BJP no jephuru protistha khlai, o sono chini Bharat Ratna totha prakton Pradhan Mantri Atal Bihari Vajpayee ji bono BJP party no bo songchao puila. Songchamani pore aste aste bo dine dine jebabe bini naharmung tamo khomota phainani bagwi simi chwng rajniti khaiya. Khomota tongna bagwi chwng rajniti khaiya. Chwng rajniti khaio somajni development ni bagwi, borokni development ni bagwi, chini deshno rokha khainani bagwi. Karon tangwi hinba o somoi rogo chini Bharatborsho jokhon Congress sorkar rok tongphuru, Atal Bihari Vajpayee jokhon parliament o habwi phuru, aphuru borokno tamo hinwi mangnai? Norokno tini sara duniani borok nai mwnwio hwnwi nai Congress rok aphuru Atal Bihari Vajpayee no khub bengaio. Kintu Atal Bihari Vajpayee ji aphuru bo sama tongo, norok tini chwngno naharwi mwnwio, norokno emon din phainai, somogro desh rokno nasigwi mwnwinai. Tini nai naidi Atal Bihari Vajpayee je kok sai kwlangmani. Tini Congress ni sara Bharatborsho o ek duita state o simi sorkar tongo. Tei baki jaga Congress mukto wngwi thangkha. Abo Atal Bihari Vajpayee bo sono sai kwlangmani. Norok tini chwngno 20-25 jon MP hinwi mwnwio, emon din phaiano, somosto desh ni borok nokno mwnwiano, tini mwnwibo tong Congress no. Norok nai nai de, Congress ni tabuk kunu jaga sorkar de tong, ek duita state sara borok tong sibo borok ni kwrwi ble. To aboni bagwi Atal Bihari Vajpayee wngkha ekta kobi. Bo kobitar madhyome chini borokno onek bhabe bini durodorshita phunukha bo. Chini borokni jibono bahai khe cholinai, BJP ni karjokorta bahai wngnai, abohai protekta jinis Atal Bihari Vajpayee ji chwngno bo phunugwi kwlangkha, phunugwi kwlangkha, lama phunugwi. Bini rajnoitik wngkha desh seba, haiya khe ba ekta pobitro seba khlainani. Mane jatino jono seba khlaina thangna hwnkhe bwkha poriskar wngna nangnai, bwkha kwthar wngna nangnai. Jodi chini bwkhao moila hwnkhe chwng kun dino na desh ni seba khlai manai, na jati ni seba khlai manai, chwng kebo ni seba khlai maya. Kok thik de? Kok thik de sari? Chini bwkhao jodi moila tongkha hwnkhe chwng kebo ni sohojogita khlai maya, chini jati ni bagwi chini samung khlai maya. Atal Bihari Vajpayee emon sao, jati ni bagwi samung khlainai, somaj ni bagwi samung khlainai, desh ni bagwi samung khlainai, bwkha poriskar tei samung khlainai. Aboni bagwi Atal Bihari Vajpayee ji kwbangma bini je uansukma naharmani, mane ei je somaj ni ontim bekti, somaj ni ontim bekti nara bahai khe chwng thangnai, somaj ni ontim bekti ni je slogan, agi bo sai kwlangma tongo. Jokhon chwng kaisa project khlaio ba development sorkar khlaio, o development jotokhon obdi jonosadharon ni thani thangya sak, o development kunu dino complete wngya, mane kunu dino success wngya. Haiya diba, kok thik sari? Office nogo simi sorkari scheme tongma no ba, lama khlainai hinwi sama bai, lama khainai hinwi sama bisingo onek difference tongo, kwrwi de? Khlainai hinmani abo mane nwng uansukmani, khlaikha hinkhe nwng khlaimani se. Taboni bagwi Atal Bihari Vajpayee sao, chwng Delhi o simi khomata achugwi uansukma bai wngya, sothik babe je Pradhan Mantri Gramin Sadak Yojana, norok khna khna, Pradhan Mantri Gramin Sadak Yojana hinwi. O je scheme kari kwlangnai chini Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee jini. Karon tamni hinba Atal Bihari Vajpayee ji sao, Delhi o simi lama naithok bai wngglak, Mumbai simi lama naithok bai wngglak. Uttar Purbanchal, mane chini North East, Tripura wngtho, Nagaland wngtho, Mizoram wngtho, Arunachal Pradesh wngtho, Assam wngtho, Meghalaya wngtho, protita state o grame grame jokhon lama habwinai, tokhonno chwng somajni ontim bekti mane paithak theke paithak chini paharni borok bai, chini hataini borok bai chwng kwrwngwi manano. Aboni bagwi tini no o Belbari elakao je lama thangmani abo Pradhan Mantri Gramin Sadak Yojana ni scheme ni se o lama. Je kwbangma noni elaka no kwbangma nadi, jar jar elakao tongmani lama, protekta gramo tini lama tongo. Abo chini naharmung sabo chini Atal Bihari Vajpayee chini se. Karon bini naharmung tamba Atal Bihari Vajpayee no puila emon Pradhan Mantri, bo jokhon Pradhan Mantri wngwi phai phuru, agi chini desh no British rok emon bhabe durbol khai klangkha. Kintu Atal Bihari Vajpayee phaimani pore chini desh no Pakistan no jodi kebo joggo jawab rinda hakai, chini Atal Bihari Vajpayee si, bono sudu Atal Bihari Vajpayee hinwi simi siniya, poramanu hinwi bono saimano. Bini somoyono o je poramanu srishti khlaimani. Abono Atal Bihari Vajpayee ji saimano, chwng sotrono bahai khe domon khlaina, chwng bahai khe nai biswno shanti rimanai, abo Atal Bihari Vajpayee phunukha. Pakistan no jemon phunukha sotroni thani chwng bahai khe protirod khlaiman, poramanu srishti khlaimani bagwi, sei rokom bhabe chwng bahai khe sotrono bondo khlaiman, abo bo phunukha. Abo wngkha ekta udahoron, chini Lahore jatra, mane Lahore ba jatra. O Lahore ba jatra ono bo phunukha je chwng sotru khaibo sotru nai mano, chwng bondo khaibo bondo wngwi mano. Aboni bagwi Atal Bihari Vajpayee ji sao, chini karjokortani choritrono chwng gothon khlai nangnai. Chini karjokortani samung tangnani disano chwng change ma khlainai. Tangwi hinba chwng Bharat, i je Bharat borshoni chini deshno rokha khlainani bagwi Bharatiya Janata Party tamo sa Atal Bihari Vajpayee slogan o, puila desh, puila chini desh, tarpore se jati, tarpore se chwng bektigoto. Atal Bihari Vajpayee o bo tamo sa, desh age, somaj second o, third o hwnkhe bekti. Bwswk uansukmung naidi bini, desh no age. Chwng je jati phano ni, je dhorom phano ni, desh age tongna nangnai. Desh no kari kono kisu kwrwi. Desh ni pore se jati ni bagwi chwng walai khlaiya. Jati ni bagwi pore chwng bektigoto. To abo hai khe kwbangma bini udahoron ri kwlangjak Atal Bihari Vajpayee jini. To chwng kwbangma bini je hamjakmung, bini je desh prem, o jinisno chini nijera moddhe bo chwng ma tongnai. Chini desh no hamjaknaino, chini Tripura rajyo no ma hamjaknai, chini borok rokno chwng ma hamjaknai. Chwng kaisa bai kaisa walaya karwi, kaisa bai kaisa bulaya toklaya karwi, chwng nije bai nije ma hamjaknai. Abo wngkha Atal Bihari Vajpayee jini nahar. Karon tang hinba Atal Bihari Vajpayee jini protita bini kobita rogo onek kisu chini swrwngjaknai tongo. Atal Bihari Vajpayee ji tamo sa, "छोटा मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटा मन से कोई खड़ा नहीं होता।" Chinta khainai de o kok, "छोटा मन से कोई बड़ा नहीं होता" mane chikonsa bwkha bai kebo kunu dino kotor wngwi maya. Nini uansukmani si chikon hwnkhe, nwng buino twi si hamya uansugo hwnkhe, nwng bahai khe kotor wngwi manai ba? Kok thik de? Kok thik de sajak kok? Thik de? Thik de? Chikonsa bwkha bai kunu dino kebo kotor wngwi maya. Aboni bagwi sao, "छोटा मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटा मन से कोई खड़ा नहीं होता।" टूटा मन से कोई खड़ा नहीं होता mane bwkha baijak bai borok kunu dino bwchai maya. Aboni bagwi bwkha ta bai di. Bwkha baiya hwnkhe chini shokti tongnai ebong chwng bwchaibo manai, chwng bwchai manai. Aboni bagwi bini kok nai, "छोटा मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटा मन से कोई खड़ा नहीं होता।" O slogan no o hall o jara chini karjokorta tongnai, nono bwkhao dani tongo. Chhota man, chwng kun dino kebono chikon khaisa nahari. Jotono sonman di, joto bektino sonman di. Kaisa bai kaisano sonman riya khai, kaisa bai kaisano chwng bujilaiya khai, sabo bujinai bai chwngno, sabo chwngno sonman rinai bai. Aboni bagwi je Atal Bihari Vajpayee ni sai kwlaimani kokrokno chwng mobile rogo jephuru jephuru somoi mankhai bini kokthairok poridi, bini kokthairok khwnadi. Karon tamo hwnkhe Atal Bihari Vajpayee ji bo ekta chini prokhor rajnitikbid. Bo rajniti kunu dino kebo bai sotru bagwi khlaiya. Bo jephuru bhasan rikha hwnkhe birodhi rok puito bini kokno aswk khe ma khwnao Atal Bihari Vajpayee jini. Karon tamo hwnkhe aswk khe subokta kobita bai mangsi bo bhasan rw. Ang bini chikonsa kobita nongno kaisa ang pori khwna rinai. Bini kaisa kobita bo tamo sakha, "हार नहीं मानूंगा", mane har maniya. Ang kesen bo siya. O kobita no ang kaisa nono pori khwna rinai, "हार नहीं मानूंगा"। Abono ang Bangla bai pori khwna rinai. আমি হার মানি না, আমি থামি না কখনো। ঝড় যতই প্রবল হোক, আমার পথ বদলায় না তবু। O je chaita meaning naidi, ang kun dino kechen ko siya, ang kun dino bwthagwi tongya. Jeswk phano watwi nobar phaithung, ani uansukmani naharmani ang kun dino change khlaiya, mane poriborton khlaiya. Ang jeta naharo, ang abono khlainai, chini dophani bagwi ang kam khlainai, ang chini dophani bagwi kam khlainai. আমি হার মানি না, আমি থামি না কখনো, ঝড় যতই প্রবল হোক, আমার পথ বদলায় না তবু। ভেঙে পড়ি তবু উঠি, আবার লড়াই শুরু করি, কারণ জীবন মানে সংগ্রাম, আর সংগ্রাম মানেই জয়। O chaita line bo buji naidi. ভেঙে পড়ি তবু উঠি। Bai kwlaiyano, kintu bwsai bo nanai. Bwsanai ang. Tarpore আবার লড়াই শুরু করি। Kwlainai, bwchanai, bwchai lorai khlainai. Jibon mane, chini langma mane lorai, ar lorai mane joy nischit wngnai. Ar aboni poriprekkite ang nono sanai, chwngbo tini o ADC o sorkar tubuna bagwino chini lorai choli tongo. Ebong o lorai agami 2026 o BJP sorkar jokhon ADC o achuknai, abono chini joy wngnai, abono chini joy. Aboni bagwi ang chini karjokortano sao, ভেঙে পড়ি তবু উঠি, আবার লড়াই শুরু করি। কারণ জীবন মানে সংগ্রাম, আর সংগ্রাম মানেই জয়। O slogan ba o kobita nono bwkhao twlangdi tini norok. Ang nono teisa repeat khai pura pori khwna mano. আমি হার মানি না, থামি না কখনো, ঝড় যতই প্রবল হোক, আমার পথ বদলায় না তবু। ভেঙে পড়ি তবু উঠি, আবার লড়াই শুরু করি, কারণ জীবন মানে সংগ্রাম, আর সংগ্রাম মানেই জয়। O je kobita no norok kaham khe bujidi, o kobita no je buji manai, bono moidano lorai khai tongwi manai, ebong agami dino ADC o chwng sorkar tubuna bagwi bo pradhan sainik ni rupe chwng bono uansuknai. Aboni bagwi o Takarjala mondol chini bagwi khub guruttopurno mondol. Ang norok jotono koboknai, chini agami dino o je 2026 o Bharatiya Janata Party ni sorkar tubuna bagwi chwng sorkar tubunani chini lokho ya, chini lokho wngkha ADC no bachirinani. ADC o tabuk jebabe durniti, jebabe corruption wngwi tongkha, Mane sara prithibi o omo hai corruption jaga kwrwi, ekmatro o Khumulwng hai kaba o ADC o tabuk jara proshashan tongnai, borok biswoni corruption no porjonto record khai rikha. World o record khai rikha borok corruption, onono desh, onono rajyo, onono country abo hai corruption wngya kho. O jaga o jebabe pasta bosor pasta samung khlai kuno maliya, je rokom babe corruption khaikha. Aboni bagwi chini uansukmani o ADC o chwng khomota phainani chini pradhan lokho ya, chini target khomota phainani ya, chini target o ADC no banchinani bagwi se. Chini target tamo? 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 ADC no banchinani. Aboni bagwi o ADC no jate nosto wngya twi, o ADC no corruption bai tei dulya twi khainai, chwng o 2026 o chini protita gramo, protita jagao chini borokno amo bujirinai. O ADC election, abo election ya, o ADC 2026 o abo ADC bachina bagwi si. Jebabe corruption, CPM ekdike khlai klangkha, 25 bosor chini borokno thoprai chaprai tuliyani nosto khai klangkha, abono tabuk naharino, oi je tabuk bortoman sasok dol ADC o borok bo serokom babe egi kaidai, jebabe ADC no durniti khlai chokka, ek ekta department ni pension, 2-3 bosor dhore rimaya, 300-400 pension, o borokni poribar tamo wng tongkhana, o borokni bwsabari tamo wng tongkhana, mai machaya, tei koi din pore borok bikha masanani bikha, o jaga kormochari pension sanai rok, tini bortoman jara chakri khai tongnai ADC o, borokni bhobishyot tamo? Je pension thangjak 2-3 bosor jora, bono se pension rimaya. Tamo tei bwthang akai, bono bhobishyot tamo? Aboni bagwi ang nono sai klango tini. ADC ni jara nagorik, ADC ni protita jara nagorik, nono uansuknani khlaina nangnai. Nono uansuk sai khlaio. O ADC mai kai durniti wngwi tongkha kai, agami dino ADC bo thaio thangwi khlaino. O jagani borok bo jaga thangwi khlaino. Agami dino chini bagwi ekta kalo ondhokar poribesh phai tongo. Tam bagwi jebabe koti koti taka rang rijak mani, o rang noi soi khlai chubaikha. O rang ek taka bo jonosadharon ni bagwi khoros khlaijak liya. O rang netarokni nok painani, nok khlainani, gari tisanani, gari painani, flag tisanani. O rang desh bidesh phunuknani bagwi London, America, Saudi Arab, bo jaga Dubai, abo hai jaga rogo se o rang khoros khlaijak sio. Abo hai jaga se khoros khlaijak sio. Othocho ADC bhavan ni rang bo jaga thaka, smoke house ni rang bo jaga thaka, hospital ni rang bo thaka, special package ni rang bo thaka. O rang khoksa bo kwrwi. O rang norokni Tiprasa, mane chwng Tiprasa ni rang. O rang chini borok ni development bagwi phaimani. O rang tini bo jaga o. Kuno jaga ek taka bo khoros kwrwi kha. Chini sai norok teibo sai mano, norok jehetu prai ADC 100% area o norok tongo. Ekta lama bojak liya, ekta building tisajak liya, ekta school development khaijak liya. Yang khai tamo salai, rang rijak ya, rang rijak ya. Koti koti taka rang rohorjak, ang kagoj soho document soho proman ni mano, finance department ni statement ni mano. Je dino audit khlai, je dino oro CBI, ED happaino, ek ekta montri o jagani je EM, CM no, o Tripura yakarwi, America o de kharno, Bangladesh o de kharno, Pakistan o de kharno, abo kul kinara kwrwi. Aboni bagwi o 2026 chini sorkar phainani lokho ya, o 2026 ADC no bachinani se. Aboni bagwi chwng sao, ADC ke bachao, durniti theke mukto koro. ADC ke bachao, durniti theke mukto koro. Abo se chini lokho. Tiprasano bachiridi, Tiprasano mwthangdi. O ADC no jodi o durniti sorkarno mukto khlaima khe chini se ADC ni Tiprasano mwthangjak chinai. Aboni bagwi norok kha ta baidi, kha ta thwidi. Chini Narendra Modi jini netritwe o, chini Professor Doctor Manik Saha jini netritwe o, o je ADC bachinani, chwng agami dino bachirinai, agami dino chini sorkarno chwng tubunai, ebong Tiprasani je sothik manthai, je nyay, abo ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar rinai. Ang tei bisi kok lok riliya,